Kal khat tawntung Topa in a ompih in ah tuni in ah ama thu le late kikum kik thei ding ahih manin ah nuntakna hong pia, cidamna hong pia, nek le dawn silhten ding pia i Topa tungah lungdamna ko masa hang. Topa thusinna, Topa i thubu sung, Topa i kammalte sungah lungngaihna in ah thudang peuhmah tawh a kiteh theih loh thupha hi in ah tuni in ah hih bang hun ngaihna hun hong pia ama i tanu tapate tung khempeuh ah Topa in ah thupha a zah tampi takin hong buaksuk ta hen. Tuni in ah i sin ding thulu pen bang hiam cih leh zawhna ngah nading lungsim puak. Gospel thu i genna ah gualzawhna i ngah nadingin hih lungsim i puak dan ding pen a thupit dan tuni in ah kikum ding hi hang. A masa pen in ah i sim zel mah bangin ah i thubulphuh Topa kammal sim ding hi ing. Koi tak kimu thei hiam cih leh Peter masa lian 3 a neu 15 sungah kimu in ah, na lungsim sung uh ah Khrist zahtak bawl unla, amah Topa in nei un. Note lametna thu a hong dong a om khak leh hoihtakin a gen thei dingin kiging tawntung unla, ahi zongin lungnemna le zahtakna lim tawh gen un. I simkhiat Topa kammal tungah Topa in a zah tampi takin ah a Kha Siangtho tawh hong tuam beh hen la, a za ngai khempeuh tungah Topa in a Kha Siangtho tawh hong panpih tawntung ta hen. I Topa Pasian Jesu Khazih i thu i sin semsem tak ciangin ah bang kimu thei hiam cih leh Topa Jesu in ah mi khempeuh a letkhan dan, mi khempeuh ama i gupkhiatna a ngah theih nadingin ah ama i san dan, mi khempeuh a it dan pen kimu semsem thei hi. Jesu in ah mi a muh tak ciangin ah kuamah hemkha lo in ah amah tawh a kimu khempeuh nolh kik in ah ciahsak cih bang om nimnum lo in ah, i Topa in ah mi a muh tak ciangin ah mawhna neite hi ta leh, natna satna a neite, lametna a nei lote a muh tak ciangin ah amaute tungah lametnate pia den in ah ama i itna, ama i hehpihnate amaute tungah a kicing dingin ah i Topa in pia den hi. Topa Jesu in ah tua bangah haksatna, natna satna a thuakte a muh tak ciangin ah amaute mawhna hangin ah tua bangin ah thuak hi mah ta se leh, amau i mawhnate sangin ah ama itna le ama hehpihnate thuk zaw in ah zai zaw ahihnate mi khempeuh tungah a tel dingin ah hong lakkhia ahi hi. Topa Jesu in ah mi tungah a nasepna khempeuh ah amah in ah bangzah ta in ah vanglian hi mah ta leh, Pasian Tapa hi mah ta leh, ama i liatna, ama hihnate kiphatsakna le mi tungah tuannopna lungsim tawh mite hopih lo in ah, mite tungah na sem lo in ah, amah in ah kiniamkhiat takin ah ama lim le mel tawh a kibawl mite ahih mah bangin ah, amau i mawhna hangin ah mi tampi takte mawhna sungah om hi mah ta leh, amau i mawhna hangin ah gupna tawh kigamla hi mah ta leh, Jesu in ah mi a hopih tak ciangin ah ama i bawlsa mite ahih mah bangin ah amaute pen zahtakna tak tawh amaute hutkhiat nopna lungsim le hehpihna lungsim tawh amaute hopih a, amaute tungah ama i hehpihna a kidim takin ah a man nei ahih manin ah mi tampi takte in ah ama nungzui in ah tu hun tak ciangin ah ama i nasepnate mah kizom toto in ah, i gospel nasepnate ah zong kum 3 le lang sung leitungah om sungin ah ama nasep dan mah kizui toto in ah eite in zong na i sem to a, tu hun tak ciangin ah leitungah Pasian thu um mi pen tampi tak om to ahi hi. Tua mah bangin ah eite in zong Pasian na i sepna midangte pen zahtak bawl in ah, bangzah ta in ah amau nuntakna ah a kihuai a hoih lonate bawl hi mah ta leh, haksatna tampi tak thuak in ah a omnate uh eite in ah hoih takin ah telpih in ah amau tungah a kisam ahi gupkhiatna a ngah theihna, amau sungah a kisam ahi Pasian i itna le hehpihna a kisamnate muhsak in ah vantung gamah amaute zong eite tawh tungkhawm in ah Pasian it mi khempeuhte in ah vantung gamah kisia lo a nuntak tawntung ngah a, Pasian i itna, Pasian i hehpihnate a thuk pen in ah amau a tel theih nangin ah Topa Jesu i nasep dan tawh eite in ah sem in ah amaute i lungsim i zawh theih nadingin ah tuni in ah Topa Jesu in ah ama lungsim puak pen koi bangin ah leitung mite kiang koi hiam cih pen sin to lai ding hi hang. Leitung a i et tak ciangin ah Pasian i hotkhiatna a kisam mi vive hi hang. Bang hang hiam cih leh leitung a mawhna hong lut khit tak ciangin ah i Topa Jesu i Pasian i nasep a bulpi in ah leitung mi khempeuh mawhna panin ah ama i gupna sungah hotkhiatna a sang thei mite i hih theih nadingin ah Topa in eite hong deih bulpi ahi hi. Topa Jesu in ah leitung hong pai laitakin ah hih Johan lian 4 a neu 27 panin ah 30 sung i et tak ciangin ah Samari numeinu kiangah thuman thutak ama i lahna hangin ah mi tampi takte in ah tua gospel Pasian thu hong theihna hi takah en leng. Johan lian 4 a neu 27 panin ah 30 i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah tua Samari numeinu a hopih tak ciangin ah nungzuite in ah lamdang sa in ah nungzuite in koi bang dong hiam cih leh, Topa aw, ama tungah bang dong na hiam, bang thei nuam na hiam, bang deih na hiam, a Ahih kei leh bang hangin ah tua nu hopih na hi hiam ci-in ah nungzuite nangawn in ah zong Topa na dong hi. Bang hang hiam cih leh tua laitak a i theih ding in ah Samari i cihte pen Jews te tawh kilem lo hi. Bang hang kilem lo hiam cih leh a taktak in ah amau in ah Judah gam sungah a omkhawm hi a, Samari te pen Judah te tawh a omkhop theih lohna pen bang hang hiam cih leh hih Samari mite a tamzaw in ah milim bia mi tawh kiten tak ciangin ah Judah mite in kihuaisa in ah amaute i nuntakna hih Samari te sungah gupkhiatna a tun ding, Pasian thu le la a tun ding nangawn pen amau haza in ah amau tawh kituak lo, amau tawh kitan lo, amau tawh gupkhiatna thu pen kisai lo hi cih nangawn in ah amaute in ngaihsun ahi hi. Ahi hangin ah hih Samari numeinu pen Topa Jesu tawh kimuh khit tak ciangin ah hih Topa Jesu thugen lungdamna thu pen lungdamna tak tawh na sang in ah ama i khuapihte kiangah pai in ah gumkhiapa Messiah ka mu hi a cih tak ciangin ah a khuazang in ah hong pai in ah tua Samari numeinu i khuabu pen ah Pasian thu um in ah tua teng panin ah hong piangthak in ah gupkhiatna i gospel pen hong sang uh hi cih pen hi tak i mu thei hi. Topa Jesu in ah tua laitak a Judah mite lungsim a khel nop manin ah hih Samari numeinu kiang hong pai tektek se in ah a taktak in ah Topa Jesu i nasepna pen hih Samari te kiangah a sep ding pen a nunung pen ah a koih ahih hangin ah Topa Jesu le a nungzuite pen Judea gam panin ah hong paikhia in ah Galilee gam a pai nading lampi ah Samari khua a nawk ding a Topa Jesu in ah hong sawm hi ci-in ah Johan a lian 4 a neu 3 le 4 sungah kimu thei hi. Bang hiam cih leh hih Samari te in ah Pasian thu le la mu thei ding hi. Hih Samari te in ah Pasian thu le la deih hi cih pen Topa Jesu in ah a ki-apnate hangin ah Kha Siangtho in musak hi ci ngiat hi. Tua manin ah hih takah leitungah zong Pasian na i sep tak ciangin ah i kim i pam ah zong mi tampi takin gen thei inteh, hihte ngiat, hihte bawng ngiat, hih minam ngiat pen bel Pasian sungah a citak ding mite hi thei kei inteh. Hih beh teng ngiat pen Pasian tungah zong a citak thei kei, zu wanwan, muyit siwa sem in ah, zatui zuak in ah tua banga om hi in ah, hihte ngiat pen suk ding zong hi kei ci-in ah mi tampi takte in ah hih theih loh nading bekbek a gen siate zong om hi. Tuni in ah i ngaihsut theih ding a bang hiam cih leh Topa Jesu in ah mi khempeuh Pasian thu um thei hi ci-in ah um ngiat hi. Hih gospel i cih ngiat pen minam khempeuh, mi khempeuh a dingin ah hih gospel pen om hi cih pen Topa Jesu in ah hih Israel mite, Judah mite tungah, a nungzuite mahmah tungah a lak nop manin ah hih Samari minamte tenna gamah hong pai in ah hih Samari numeinu tawh kimu ahi hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu nasepnate pen hong picing mahmah in ah mi tampi takte in ah gospel, Topa Jesu in ah gumpa ahihnate Topa Jesu in ah hong lakkhia in ah mi tampi takte in ah amah sang in ah hih sawltak sung khawng i et tak ciangin ah a diakdiak in ah Sawltak a lian 8 a neu 4, 5 le 14 cih khawng i et tak ciangin ah hih Topa Jesu i nasepna tua laitakin ah Judah mite in a lamet lo uh, Samari mite ngiat pen thu um mi hong piang thei lo hi ci-in ah sil a tupsa uh, tazeih a khatsa uh, a piang thei ngiat lo, a kikhel thei lo ding minam hi ci-in ah a theihsa minamte pen Topa Jesu in ah a nasepna hangin ah hihte hong kikhel in ah hih sawltak sung mahmah zong en ni ci leng hih Topa Jesu nasepna ama i tuhsa khaicite pen hong po in ah Sawltak a lian 8 a neu 4 pan 5 sungah gospel thu thei nuam pen hong khang semsem in ah hih tak i theihsa mah bangin ah deacon khat ahi Philip mahmah zong tua gamah, Samari gamah pai in ah Pasian thu hong tangko in ah Topa Jesu in ah gumpa le honpa ahih lamteng tangko in ah tua khit tak ciangin ah hih Sawltak a lian 8 a neu 14 sung i et tak ciangin ah Peter le Johan mahmah zong tua Samari gam sungah Pasian thu thei nuam, Pasian thu um nuam a tam tak ciangin ah amau tegel mahmah zong tua takah Pasian thu le late a pulak dingin ah kisawl hi cih pen hih takah kimu thei hi. Hihte i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah mi khempeuh pen a hi thei dingin ah Topa Jesu in sang hi. Tua laitakin ah Judah mite in ah a lamet loh, Pasian um thei ding le hih gospel thu gupkhiatna sang thei ding ci-in ah a up het loh Samari mite sungah gupkhiatna tung ding hi ci-in ah Topa Jesu i lametnate pen hong tangto in ah sawltak hun hong tun tak ciangin ah Samari minamte in ah Topa Jesu gumpa le honpa sang in ah tua takah amau i nasepnate pen bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah khaici a tuh, tuikhuk gei-a Samari numeinu tungtawn in ah khaici a tuhsate pen hong po in ah Pasian nasepna hong tangzai semsem in ah Pasian thu um hong piang hi cih pen hih takah siangtakin ah kimu thei ahi hi. Hih banga Pasian nasepna zong a hun le a mun pen koi bangin ah zang thei ding hiam cih pen kisam mahmah ding hi. Ei i ngaihsutna, i lungsim puakah bang koih ding hiam cih leh mi tampi takte in ah Topa Jesu um in ah gupkhiatna sang ding hi cih pen bel eite in ah i lungsim sungah i ngaihsut phot ding kisam hi. Tua ahih mah bangin ah hih Judah mite, Israel mite i lungsim puak zia ahi, ahi thei lo dingin ah ngaihsut kholhna pen a hoih lo penpen ahih mah bangin ah i lungsim sungah mi bangzah ta hoih kei mah ta leh i lungsim sungah hih mite in a kikhel thei ding minam hi kei cih dan khat in ah mite tungah a hoih lo thukhenna nei, mite tungah a hoih lo ngaihsutna i neih tak ciangin ah mite lawm bawl nuam lo cih khawng, mite Pasian i thukhen ma in ah eite in ah thukhenna i neih tak ciangin ah mi tampi takte in ah Pasian thu upna panin ah gamla semsem hi ci-in ah hih takah ki-at ahi hi. Tua ahih manin ah eite in ah hih Pasian thu teci pang dingin ah, Pasian thu le la gupkhiatna pen mite tungah thuman teci i pang ding tak ciangin ah, hih thuman in ah mite tungah tung hen la mi tampi takte kikhel ding hi cih pen eite in ah i lungsim puakzia mite i deihsakna le hih Pasian thu le la in ah mi khempeuhte a ding hi ci-in ah positive attitude ci-in ah thutang ngaihsutna tawh mite tungah lametna i neih ding pen thupi mahmah hi hi. Tua ahih manin ah hih thutang ngaihsutna, positive attitude i neih tak ciangin ah mi tampi takte in ah Pasian hong um thei in ah, Pasian thu sungah hong um thei in ah, hih bangin ah thutang ngaihsutna, mi bangzah ta hoih kei mah ta leh hih mi hoih lote Pasian in ah ama i lim le mel tawh a bawl ahih mah bangin ah, kei tawh a kibang ka sisan a nei mihingte ahih mah bangin ah amaute in ah Pasian gospel amaute adingin ah thupi hi ci-in ah ngaihsutna, thutang ngaihsutna i neih tak ciangin ah mi tampi takte tawh eite kipawl thei in ah, mi tampi takte in ah Pasian i thuman gospel pen sang ding hi cih hih takah hong ki-at ahi hi. Johan lian 15, neu 15 sungah koi bang ki-at hiam cih leh, Topa Jesu mahmah in zong, kei in ah note pen sila ci-in ah hong sam nawn lo ding hi. Note le kei kawmkal ah to le sila cih ngaihsutna om nawn lo in ah, Pasian in ah kei hong theihsak mah bangin ah note in ah ka lawmte hi a, note in ah ka lawmte na hih mah bangin ah tua thu le la ka Topa in ah hong theisak ahi hi ci-in ah hih takah na gen ahi hi. Tua mah bangin ah mi tampi takte pen eite in ah lawm banga i san theih ding pen kisam mahmah hi. Mite in ah bangzah ta thanem mah ta leh, khialhna tampi tak bawl mah ta leh, mi tampi takte in ah khialhna tampi tak bawl mah ta leh, amaute tungah zong tua lungdamna kisam a, amaute tungah zong tua gupkhiatna kisam hi. Nang in tua gupkhiatna na ngah bangin ah mi tampi takte tung tua gupkhiatna kisam hi cih pen nang lungsim sungah na puak ding pen thupi mahmah hi. Tua mah bangin ah mite tungah thukhen pahpahna a hoih lohna tua hi. Bang hang hiam cih leh mite tungah thukhen i cih tak ciangin ah ei in ah Pasian nasep ding a sem i hih manin ah, tuni in ah mi bangzah ta hoih kei mah ta leh, i kim a pam ah mi tampi takte tuk mah ta leh, 10000, 10000 tuk mah ta leh, hihte in ah Pasian bawlsa hi a, hihte in ah Pasian it mahmah, ama sisan tawh kei hong lei mah bangin ah amaute zong Pasian in, Topa Jesu in ah a sisan tawh a leisa hi a, mi khempeuh in ah kisia lo a nuntak tawntungna a ngah theih nading tua lungsim puak pen i neih tak ciangin ah mi tampi tak pen eite in ah itna nei in ah amaute in ah Topa Jesu i gupkhiatna a san theih nadingin ah eite in ah hanciam in ah na i sem zo pan ding hi ci-in ah hih takah ki-at hi. Mate lian 15, 21 pan 28 le Marku lian 14 a neu 6 pan a 9 sung et tak ciangin ah hih takah numei nih i thu kigen a, Topa Jesu in ah leitung om laitakin ah hih numei nih tungah koi bang na sem hiam cih i et tak ciangin ah a masa numeinu hih Mate sunga a ki-at numeinu pen Kanaan numei hi in ah, amah in ah Pasian thu um lo hi in ah, ahi hangin ah hih numeinu in ah Topa Jesu in ah na lamdangte bawl in ah, Topa Jesu in ah mite damsak in ah, misite thosak in ah, migilkialte vak in ah, a tuamtuam na lamdang bawl hi cih a theih tak ciangin hih Kanaan numeinu pen Topa Jesu kiang pai in ah, Topa aw, ka tanu pen dawi lut ahih manin ah hih dawi lut hong hawlkhaksak in ci-in ah Topa Jesu kiang a nget tak ciangin, hih takah Topa Jesu dawnna pen tawmcik khat kha pian hi. Ahi hangin ah hih Kanaan numeinu pen a taktakin ah Kanaante ahih mah bangin ah hih dawi biate, Pasian thu um lote ahih mah bangin ah Topa Jesu in ah a masa pen in ah ama gospel a gen nadingin ah ngaihsun lo hi. Ahi hangin ah den a i gen ahi Samaria-te i cih pen bel amau in ah Jew biakna le dawi biakna a kopkhawm mite ahih mah bangin ah hih Samaria minamte pen Topa Jesu in ah zong tawmcik a usapi zaw hiam, tawmcik deihsak zaw hiam cih bel hih tak zong ki-at kei in ah, ahi hangin ah hih Kanaante i cih pen bel dawi bia ngiat hi in ah Pasian thu zong a thei lo ahi hangin ah Topa Jesu kiang pai tak ciang Topa Jesu in ah hih Kanaan numeinu kiangah koi bang a gen hiam cih leh, hih ka nasepna dawi hawl theihna, Pasian nasepna, a hoih nasepnate pen a taktakin ah ka mite, Israel mite le Judah mite hi in ah, no bang Kanaan Pasian thu um lote a dingin ah hih thuphate pen no a dingin ah ken a sem ding hi lo hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah hih Israel mite le Judah mite tungah lungdamna a puak masa dingin ah ama nasepna ahih mah bangin ah hih Kanaan mite tungah hih thuphate a tun ding pen a masa pen na nang sem lo hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in koi bang a gen hiam cih leh, ka tate i an nek ding pen ken uite pia lo ding hi ing a cih tak ciangin ah hih Kanaan numeinu in ah bang na gen hiam cih leh, tote an nekna sabuai tung pan a kia, na tate khateh nengte in ah ko uite in ah zong nek khuan om lo hiam ci-in ah hih takah na gen ahi hi. Tua khit tak ciangin hih Marku a lian 14 a neu 6 pan a 9 i et tak ciangin ah hih numei in ah denari 300 a man paknamtui tawh Topa Jesu a va zutna kimu hi. Tua bangah a zut tak ciangin ah Topa Jesu nungzuite in lamdang sa mahmah. Hih numeinu pen nidangin ah numei hoih lo ahih mah bangin ah hih numei hoih lo nu in ah Topa Jesu hih bangah paknamtui tawh hong zut tak ciangin ah a nungzuite nangawnin zong hih paknamtui pen pam ahi, hih bangah nang zut nadingah a zat sangin ah zuak in ah mizawngte huh le hoih zaw ding hi ci khawngin ah a nungzuite in ah na ui phanin ah a nungzuite in ah hih bangin ah a lungsim uh tawh na gen kha in ah Topa Jesu in ah koi bang gen hiam cih leh, hih numeinu in ah thu hoih bawl hi a, hih numeinu in ah kei hong vui bawl dingin ah hong pai hi. Amah in thu hoih thupha a bawl hi hi ci a, a gen tak ciang a nungzuite in na tel thei lo lai ahi hi. Hih Mate 15 sungah Topa Jesu in ah hih Kanaan numeinu kiangah ka tate an nek ding pen uite pia lo ding hi ing ci bangah a genna pen bang hang hiam cih leh hih Kanaan numeinu in ah bangzah ta in ah upna nei hiam cih pen Topa Jesu in ah a theihnop man ahi hi ci-in ah hih takah laigelhna khat a ki-at hi. Kanaan numeinu in ah Topa Jesu na lamdang bawl theihna hi ta leh Topa i nasepna khempeuh a up tak ciangin ah hih a tanu i dawiveina nangawn pen Topa Jesu in ah hawlkhiatsak thei ding ci-a a up tak ciangin ah Topa Jesu in ah koi bangah na dawng hiam cih leh hih Judah gam le Israel gam sunga lai theite, hih biakna makaite nangawn zong nang zah in ah upna nei lo ding hi ci-in ah hih Kanaan numeinu pen na phat hi. Tua khit tak ciangin ah hih Jew numeinu paknamtui denari 300 man tawh hong pai a Topa Jesu a zutnu leuleu kiangah bang na gen hiam cih leh nang i tangthu pen Pasian thuhilhna ah khangkhang in ah kihilh to ding hi ci-in ah hih Jews numeinu Topa Jesu paknamtui a zutnu pen Topa Jesu in ah na phat a, amaute i sepna, amaute i bawlna pen aman welcome in ah, amaute na sang in ah, amaute i sepna, amaute i kikhelnate, amau i upnate pen hih Topa in a lungsim siangtho takin ah amaute na phat in ah, amaute upna sungah, Pasian thu sungah na sang mahmah hi cih pen hih tak kimu thei. Hihte i muh tak ciangin ah ei tulai Christian ten zong i ngaihsut theih mahmah ding kisam hi. Mi tampi takte tungah gospel i gen tak ciangin ah eite in ah i lungsim puak zia ding kisam mahmah hi. Mi tampi takte in ah ei sang zong hoih lo kha mah thei ding hi. Mawhna bawlbawl zong hi ding hi. Zu khamkham, zatui khamkham hi ta leh pawlpi sungah zong a nawngkai, ahih kei leh pawlpi sungah zong etcik huai mahmah mite hi zongin ah mawhna a bawlbawlte zong hi mah ding hi. Ahi hangin ah tuate tungah eite in ah i lungsim puak zia ding pen bang hiam cih leh bangzah ta in ah mite kisia mah ta leh eite in ah Topa Jesu i lungsim bangin ah mite welcome ngiat in ah, mite sang ngiat in ah, amaute in ah kikhelna nei thei ding hi. Amaute tungah hih Pasian i lungdamna thu, Topa Jesu in gupkhiatna thu pen amaute tawh kisai hi. Kei i gupkhiatna ngah bangin ah amaute in ngah huai hi ci-in ah deihsakna tak tawh Topa Jesu bangin ah i lungsim puak zia tawh eite in a hun le a mun zui in ah Pasian na i sep tak ciangin ah mite tungah i ngaihsut zia ding pen Topa Jesu bangah i ngaihsut theih ding pen kisam mahmah hi cih pen i tang gen ahi hi. Tua bangin ah mite tungah deihsakna takpi, amaute mahmah zong Pasian i gupkhiatna tawh kidim in ah, Pasian i itna tawh kidim in ah Pasian sungah hong pai ding i deih mah bangin ah eite in zong tua bangin ah amaute deihsakna bek hi lo in ah tuni in ah eite in koi bangah amaute i makaih kul hiam cih leh amaute bang thu le late i gen kul veve hiam cih leh Pasian i itna le thumanna pen i gen kul hi. Ei mihingte sungah hi ta leh hih Christian sung mahmah zong mi tampi takte in lawm le gual kinei kha ding. Pasian um lote hi ta leh, Muslimte hi ta leh, milim biate lawm le gual kinei kha thei ding hi. Amaute a dingin zong i hun tampi tak kipia thei kha ding hi. Ahi hangin ah tua lawm le gual neih bek a i hunte i zat bek tawh pen kicing lo hi cih pen hih takah hong theisak ahi. Tua bangin ah lawm le gualte nei in ah, Pasian thu um lote lawm le gual nei in ah, ne khawm in ah, amau tawh pai khawm in ah, kimawl khawm in ah, amau tawh fellowship bawl mah teh, ahi hangin ah tua bang bek tawh na hunte na beisak ding hi lo a, amaute tungah Pasian i itna, Pasian i gospel, Pasian i thuman hi ta leh amaute upna, Pasian sungah upna hong neih theih nadingin nang in ah tetti khan lo in ah amaute tung na gen leh tua nang i fellowship mawkmawkte, amau tawh kitheihna, amau tawh kizopna bek tawh na hun na beinate pen a mawkna hi ci-in ah hih takah siangtang gen ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah eite mite tawh kizom ding, mite tawh fellowship bawl ding cih hong deihna pen bang hang hiam cih leh ama i gospel, ama i hong itnate pen mite tungah i theihsak ngiat ding, i pulak ngiat ding pen Pasian in ah hong deih man ahi hi. Ahi hangin ah i theih ding thu khat a bang hiam cih leh Pasian i thuman mite tungah i puak nading pen bang kisam hiam cih leh lawm le gual tampipi neih ding kisam hi. Thu um lo mi tampi takte lawm le gual i neih ding kisam hi. Mite welcome in ah nang na ki-it bangin ah na veng na pamte it in ah amaute haksatnate huh in ah amaute i lungkhamna, amaute i cihmawhnate nang in puakpih in ah amaute tawh lawmta bangin ah na kikholh thei ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah Pasian i nasep nadingah hih lawm le gual neihna, mi tawh fellowship bawlna cih pen bel a kisam mahmah thubulpi khat ahi hi cih zong hih takah hong kigen ahi hi. Paul in ah hih Efesa lian 4 a neu 15 sungah bang na gen hiam cih leh tua bangin ah lawm le gual tampi tak na neih uh tak ciangin ah Pasian itna le Pasian thumanna na gen ding uh hi ci-in ah hih takah hong hanthawn ahi hi. Tua mah bangin ah hih Pasian i thuman le Pasian itna i gen theih nadingin ah hun tampi tak i lawm le gualte tungah i piak kul a, amaute i utna khat zong eite in ah i utpih kul a, amaute i hihnop khat a kisapna khat zong eite in i huh kul a, amaute i hoihna, a hoih a bawlnate khat zong eite in compliment i piak kul a, amaute comment i piak kul a, amaute hoihna khat a bawl sunsunte zong eite in ah a hoihna uh pen i pulak kul hi cih pen hih tang gen hi. Ahi hangin ah a kisam ah bang hiam cih leh Pasian i thuman le Pasian i itna pen amaute tung i theihsak ding kisam mahmah hi. Hih bangin ah mite i hoihna, mite i thuhoih bawlna khat ah a hoihna uh pen na genna, comment na piakna pen bangzahta kisam a, tua bangin ah nang i comment hoihte in ah mite khantoh nadingin ah bangzahta huzap zo hiam cih pen hih takah Paul in zong na zang ahi hi. Thessalonica nihna a lian 1 a neu 1 panin a 4na sungah Paul in ah hih Thessalonica pawlpite tungah bang na gen hiam cih leh, Pasian i hehpihna le daihna pen note tung tung hen la, note in ah Pasian sungah kifit ngiat in ah, note in ah khangto ngiat in ah, khangto semsem in ah, note sungah khat le khat na ki-itnate zong na neihsa mah bangun ah khangto semsem un ci-in ah Paul in ah hih Thessalonica pawlpite i a hoihnate pen aman na pulak in ah na phat hi cih pen hih tak kimu thei hi. Tua banah Paul in ah koi bang na phatto lai hiam cih leh, hih bangin a bawlsiatna na thuak hun hi ta leh, na kim na pamte tawh kilem lohna, biakna hangin ah, upna hangin ah haksatna na thuak hun in ah na nawktoh zawhna, na upna hangin ah note pen Pasian in ah thupha hong pia ta hen la, hih na upnate uh na kepcing zawh semsem nadingin ah Topan thupha hong pia hen ci-in ah, hih bangin ah amau i hih zawhnate, amau i gualzawhnate, hih banga Pasian sungah a kipiaknate uh, amau i khauhnate, Pasian thu sungah a nuntak ziate pen Paul in ah amaute na phat in ah amaute hih zawhnate a hoih comment-te na pia hi cih pen hih tak kimu thei hi. Tua bangin ah Paul in ah amaute i hoihna, amaute i sepkhiatna a hoihnate pen na gen in ah amaute tungah hih banga na pulaknate pen a hoih mahmah thu ahi hi. Ahi hangin ah mi pawlkhatte ahi zongin ah, pawlkhat makaite in ah mite tungah pawlpi khat ahi zongin ah, minam khat ahi zongin ah, kipawlna khat ahi zongin ah i et tak ciangin ah a hoihte pen muhsak lo in ah, a hoih lo tata pen kimuhsak se hi. A kisam ah bang hiam cih leh, hih banga Paul in ah a zat mah bangin ah mite i khialhna hi ta leh, mite i hoih lohna, mite i gamtat hoih lohnate i theih tak ciangin ah hih Paul i method pen kisam mahmah hi. Bang hiam cih leh amau i hoihna sunsun pen pulak phot in ah, amau i hih zawhna, amau i siamnate pulak phot in ah, tua khit tak ciangin ah amaute i kisapna pen i pulak tak ciangin ah amaute in ah letkhan zo ding hi cih pen hih takah en suk lai leng. Hih bangah makai tampi tak, sia tampi takte in ah mi a et tak ciangin ah amaute i hoih lohna, amaute i kicin lohna, amaute i kisapna vive mu ahi hangin ah, hih takah Paul in ah amaute tawh kilehbulna na koi bang mu hiam cih leh, Paul in ah Thessalonica pawlpite ahi zongin ah ama i batkhakna pawlpite kiangah a pai tak ciangin ah ama i muhna in ah bang hiam cih leh a piang thei ding thu, Pasian nasepna ah a hoih a piang thei ding thute na mu a, den a i cih mah bangin ah amaute i sepna, amau i a hoihna sunsun pen ka kipak hi ci-in ah gen a, Pasian i nasepna note tungah hong tung semsem hen cih khawngin ah na gen in ah, ahi hangin ah tua bangin ah a gen khit tak ciangin ah Paul in ah koi bang na gen hiam cih leh, amaute i khialhnate pen koi bangin ah khel thei ding a, koi bangah puahto thei ding a, ahi hangin ah amau i mawhnate, amau i hoih lohnate mawhsakna kam khat zong pau lo in ah puahphat noppihna, puahphat tohpih nading lungsim tawh aman ah hih ama i pawlpi ette na pattah to hi cih pen hih tak kimu thei hi. Paul i lungsim sungah hih pawlpite khang toto in ah amau i hihna, amau i sepnate a khan toto theih nading, tua a khialhnate uh bangzahta khial ta leh, tua a khialhnate sangin ah mailamah lametnate om toto a, amaute in ah bangzahta in ah khial mah ta leh mailamah a hoih bawl thei hi cih lametna nei ngiat in ah amaute hoih lohnate puahtoh khoppihna, amah mah in zong tua amau i khialhnate puahtoh khoppih nopna lungsim nei in ah amaute tawh na semkhawm hi cih pen kimu thei hi. Tua mah bangin ah ei sungah zong bang kisam hiam cih leh, pawlpi khat sungah hi zongin ah, innkuan khat sungah zong mite in ah khialhna bawl in ah haksatna neih tak ciangin ah eite in ah mawhsak nopna lungsim in ah a pualam panin ah kawk in ah, na mawhna uh tua, no pawlpite tua bangah hih lo na hih manin ah tua ci hi cih thu hi lo in ah, eite ngiat Paul uh bangin ah amau tawh lut khawm in ah, amau sungah lut khawm in ah, amau i thuak pen ei thuak mah bangin ah ngaihsun in ah amau tawh kipuahphat noppihna, amaute i a cini, amaute i pianzia sungah eite ngiat lut in ah amau tawh nawktoh khopna i neih theih nading kisam mahmah hi cih pen hih tak kimu thei hi. Tua manin hih tak lai-ah na sung khat ah koi bang ki-at hiam cih leh, Pasian na i sep tak ciangin ah kiniamkhiatna tak tawh ama adingin ah i sep kul hi. I lungsim ngiat pen mite tungah dik in ah mite adingin deihsak nopna le i lungsim sung ngiat ah mite adingin ah a hoih sep nopna lungsim, hi ta leh mite hehpihna lungsimte i neih ngiat nading pen kisam hi cih pen hih takah hong gen ahi hi. I cihnopna bang hiam cih leh, mi tampi takte in ah khial mah ding hi. Mi tampi takte in ah a hoih lo bawl mah ding hi. Ahi hangin ah hihte pen eite in ah a pualam pan en in ah mawhsak in ah amaute hoih lohna bekbek i gen sangin ah amaute i hoihna sunsun gen masa in ah, tua khit tak ciangin ah a kipuahtuak, amaute i kisap a kipuahhuai thute pen amaute tawh i nawk khoppih ding pen kisam hi. Tua pen a kisam mahmah hi. I nawk khoppih ding. Amau kia a kikhel dinga na nutsiat sangin ah nang ngiat in ah amaute sung lut in ah kikhelpih nopna, amaute i khialhna mahmah zong nang i khialhna mah bangin ah amaute tawh nawkhoppihna, tua pen kisam mahmah. Hih pen Paul in ah na zang in ah, amah in ah pawlpite, hih bangin ah Pasian thu umte pen ama i it mahmah, ama i sanggamte mah bangin ah it in ah, amau i khialhna nangawn zong ama i khialhna zah mah in ah sang in ah, amau tawh pangkhawm ngiat in ah, hihte a gualzawh theih nadingin ah Paul in ah ama i aituam bangin ah mite i haksatna, mite i mawhnate pen na nawktohpih hi cih pen hih tak kimu thei hi. Tua manin ah i Pasian mite zong mite tungah itna le i lungsimte ngiat mite ding deihsakna, ei i ki-it mah bangin ah mite it takin ah na i sep tak ciangin ah tua Pasian i itna le Pasian i thuman pen amau sungah a om pan ding a, itna i cih tak ciangin ah thuman deihsakna hi. I sunga a piang i tate it tak ciangin ah amau i deih bangbang kipia nuam hi. Ahi hangin ah tua i tate naupang bangmah thei nai lo, kum 2 kum 3 khat in ah tem hong deih tak ciangin ah kipia nuam lo hi. Bang hanga kipia nuam lo hiam cih leh eite i it man hi. Amaute in ah hih tem deih lua in ah kap mangin ah hong nget hangin ah eite in ah pia lo hi hang. Bang hang hiam cih leh ama i nuntakna ah a susia thei ding hih tem ahih manin ah eite in pia lo hi hang. Tua mah bangin ah mite i it tak ciangin ah hih tem in ah bang hi a, hih tem in ah hong at thei, hih tem in ah hong susia thei cih pen i hilh kul hi. Tua banga i hilh kei leh i it ding ci-in ah, a tem a deih leh pia in ah, thau a deih leh pia in ah, a ut bangbang, zasan vui a deih leh nesak in ah, tua bangin ah i tate koih leng pen amau pen bel a nuntakna zong sawt hong nungta lo ding hi. Tua mah bangin ah hih Paul in ah ama nasepna pen bang hiam cih leh ama i tate zah a a it pawlpite tungah na a sep tak ciangin ah, amah in ah a itna lakin ah amau i hoihna sunsunte zong pulak in ah kisak theihpih in ah, ahi hangin ah tua sung panin ah amaute i kisap pen bel a gen bek hi lo in ah, amah ngiat sung lut in ah amaute tawh pangkhawm ngiat in ah, tuate panin ah mawhna khialhna panin ah a gualzawhpih nopna lungsim pen tu-in ah kisam mahmah hi. Tua manin ah i nuntakna Paul bangin ah na i sep theih ding pen kisam mahmah hi cih pen gen nuam lai ing. Tua bangin ah mite tawh na semkhawm in ah Paul bangin ah mite sungah sung lut ngiat in ah amaute i thuak bangbanga i thuak theih nading bang kisam hiam cih hih takah en to lai leng, kipawlkhop theihna. Tua bangin ah amaute tawh kipawlkhop theihpihna a phungpi pen bang hiam cih pen hih takah kan to lai ding hi hang. Rom a lian 15 neu 7 sungah koi bang a gen hiam cih leh, Topa Jesu in ah mite tung a bawl mah bangin ah eite in Pasian minthan theih nadingin ah tua bangin ah mite amau hihna bangbangin ah i san thei a, amau hihna bangbangah i it theih ding kisam hi ci-in ah hih takah Rom a lian 15 neu 7 sungah ki-at hi. Efesa lian 4 neu 32 sung bang na ki-at lai hiam cih leh, tua bangin ah mite dingin ah na i sep tak ciangin ah ei mahmah zong mite dingin ah a kimang thei i hih kul hi. Mite huhna i piak theih ding kisam hi. Mite tungah itna i neih theih ding, amaute tungah dikna i neih theih ding pen thupi mahmah hi. I lungsim sung mahmah zong compassion i ci-in ah, i lungsim sung mahmah amaute tungah deihsakna le mangaihna, itna taktak nei in ah, amaute telsiam in ah, itna lungsim nei ngiat in ah, amaute i mawhna ngiat zong Pasian in ah ei mawhna hong maisak mah bangin en zong i maisak kul hi ci-in ah hih takah Paul in na gen ahi hi. Hih Lai Siangtho mun nihte i et tak ciang Paul in eite lungsim sung ngiat ah mite tawh i kipawl theih nading, mite tungah i koih ding lungsim ahi Pasian in ah ei hong san mah bangin ah en zong mihingte i san theih ding pen thupi mahmah a, Pasian in ah ei mawhnate hong maisak mah bangin ah en zong mite mawhna maisak in ah, mite bangzah ta hoih mah ta kei leh, mite bangzah ta in ah hoih lo a, bangzah ta in ah a hoih lo bawl mah ta leh, Pasian in ah nang zong na hoih loh laitakin ah hong sang ahih mah bangin ah, tuni in ah nang zong mite na san kul hi cih pen Paul in theisak ahi hi. Tua bangin ah Pasian itna, Pasian i hoihnate i pulak tak ciangin ah, Pasian mahmah zong nang nuntakna ah, nang i haksat laitak, nang nuntakna ah mawhna sungah na tualbial laitakin ah, Pasian in nang hong itna, nang hong tatkhiatnate, nang i nuntakna ah Pasian in ah itna hong lahnate, nang zong mite tungah tua bangah na lah kik theih nading pen thupi mahmah hi cih hih takah hong gen ahi hi. Pasian i itna le Pasian i hehpihna pen eite in ah upna tawh i san tak ciangin ah Pasian in ah eite ama ta bangin hong bawl in ah, eite i nuntakna bangzah ta in ah hoihna bawl kei mah ta leng, ithuai kei mah ta leng, Pasian in ah eite hong it ngiat in ah, ama hong bawlsa, ama lim le mel tawh hong bawlsa ahih mah bangin ah Pasian in ah eite hong it hi. Tua mah bangin ah eite in ah zong midangte i itna zong tua banga lungsim i koih kul hi. Mite in ah nang tungah a hoih hong bawl kei mah inteh, nang i phattuamna zong bawl kei mah inteh, mite in ah nang langpan kha mah inteh, mite in ah nang i nuntakna hong susia nuam mah inteh, ahi hangin ah tuni in ah Pasian in ah zong nang hong it ahih mah bangin ah mite i it kul hi. Bang hiam cih leh tua mite in Pasian in a bawlsa hi a, tua midang i cihte zong Pasian in a sisan mah tawh a leisa hi a, tua hong langpanpan, nang nuntakna ah thusia hong bawlbawl, nang nuntakna ah hong gen siasiate zong in ah, nang nuntakna hong bawlsia nuamte mahmah zong nang itna na lah kul. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah ama sisan mahmah tawh amaute a lei mah bangin ah, nang zong hong lei ahih mah bangin ah, Topa in ah amaute zong it a, nang zong hong it hi. Topa in ah nang tungah hong piak thuphate, Topa in ah nang tungah hong koih thuphate pen nang mite tungah na hopsawn kik ding kisam hi. Tua hangin ah Pasian in ah nang leitungah nuntakna hong pia ahi hi. Ama adingin ah nang in ah teci piang ngiat ding hi ci a i sinsa mah bangin tuni in ah nang i hoihna, nang i hihna, nang i hih theihnate Topa in en lo in ah nang hong it mah bangin ah mite tungah zong nang tua bangah na koih theih ding thupi hi. Mite in hong huh tak ciang bangin ah it ding cihna hi lo hi. Mite in ah sum le pai tawh hong panpih tak ciang bangin ah nang itna nei ding cih thu hi lo hi. Mite in ah bang banga hong bawl mah taleh, mite in ah hong gen siasia mah taleh, hong that nuam phial mah taleh, nang in ah itna nei in ah Topa Jesu in ah nang zong na sih ding kim lai, na manthan ding kim lai, dawimangpa khut sungah tawntungah om ding kim lai, Topa Jesu in ah hell sung panin ah hong tankhia, tuni in ah ama gupna ngah in ah, ama i itna ngah in ah, ama sungah na om theihnate pen lungdam ko in ah, tuate mah bangin ah nang zong midangte na it theih ding thupi hi. Mi hong itte bek it ding cih thu hi lo hi. Mi hong pahtawite bek pahtawi ding cih hi lo hi. Mi bangzah ta na hoih kei mah taleh, Topa i hoihna na neih khit tak ciangin ah nang pen mite tungah hoih thei ding hi teh. Ahi hangin ah Topa i hoihna le Topa i gupkhiatna na neih nai kei leh mite tungah tuate bawl zo lo ding hi teh. Leitungah mihing hoih i cihte, mihing lungsim hoih i cihte pen bang hang hiam cih leh Topa i hoihna a ngahte, Topa i gupkhiatna a ngahte in ah mite tungah hoih zo pan hi. Tuni in ah i nuntakna mite tung i hoih zawh nai kei leh, mi hong it lote i it zawh nai kei leh, mi a hoih lote i it zawh nai kei leh, ei hong bawl siasiate i it zawh nai kei leh, Pasian i itna taktak le Pasian i hehpihna, Pasian i gupkhiatna taktak ngah nai lo hi hang cih pen hi takah siangtakah hong gen ahi hi. Tuni in ah Pasian i itna taktak nei lecin bangzah ta in ah mite in a hoih lo hong bawl zong nang na it kul hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in ah a sih ding laitakin a singkhuam tungah kikhai in ah, amaute i mawhna Topa aw, na maisak in, bang hang hiam cih leh amaute in ah bang bawl hiam cih thei lo ahih manin ah amau mawhna na maisak in a cih mah bangin ah tuni in ah zong mite in ah bangzah ta in ah nang tungah a hoih lo hong bawl mah taleh, amaute in ah bang bawl hiam cih thei lo ahih mah bangin ah a mawhna na maisak kul hi, itna na piak kul hi. Bang hang hiam cih leh nang in ah Pasian i itna le Pasian i hehpihna, Pasian i gupkhiatna ngah na hih manin ah mite tungah a bawl zo ding hi teh. Na ngah nai kei leh mite tungah bangmah bawl zo lo ding hi teh cih pen hi takah tuni in ah siangtakah hong musak thei hi. Eite tungah a kisam mahmah thu khat in ah bang hiam cih leh mite tungah itna nei zo a, bangzah ta in ah mite in hong bawl hangin ah eite in ah amaute tung itna nei zo hiam i cih tak ciang eite in ah thuman thutak nei i hih manin eite in ah mite it zo hi hang cih hi takah kimu thei lai hi. Tua bangin ah nang nuntakna sungah Pasian i thuman, Pasian i thubu, Pasian i thutak a om loh tak ciangin ah midangte pen it zo lo hi teh cihna hi. Tuni in ah mite it zawh nai kei leh, i galte it zawh nai kei leh, mi hong hih bangbang, mi hong bawl bangbang in ah i thuknop leh, mi hong bawlsiate, mi hong it lote, mi hong mudahte, mi hong gensiate i it zawh kei leh bang kisam i hi hiam cih leh i nuntakna Pasian thu om lo hi cihna hi. Pasian i thuman om lo hi cihna hi. Tua mah bangin ah nang nuntakna tuni in ah Pasian thuman na neih taktak leh, Lai Siangtho i cih, Pasian thubu i cih pen itna laibu ahih mah bangin ah nang nuntakna tua itna na neih taktak leh mite pen na it zawh kul hi. Mite na bangzah ta in gensia mah taleh mite na it zawh kul hi. Na maisak zawh kul hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in zong nang mawhna hong maisak hi. Nang pen a hoih lo hi teh. Nang pen bel a hoih lopi mah in ah Pasian in ama itna puan tawh hong tuam in ah, ama dikna puan tawh hong tuam in ah gupkhiatna hong piak mah bangin ah tuni in ah tua gupkhiatna, tua thuman thutak nang nuntakna a om khit leh tua thuman thutak nuntakna a nei khinte in midangte it thei ding hi. Mite hong gen bangbang, mite hong bawl bangbang in ah thuk kik pahpah ding cihte pen ei nuntakna thuman thutak om lo hi cihna pen hi takah siangtakah kimu thei ahi hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu i lungsim puak pen bang hiam cih leh Topa Jesu in ah mite it ing a cih hangin ah tua a itna bek tawh thu mansak lo a, Topa Jesu in ah mite tawh a kimuh tak ciangin ah amau i mawhna maisak a, amaute itna lak a, ahi hangin ah bang vaikhak se hiam cih leh nang in ah bangbang bawl a mawhna na bawl zong ken hong maisak ing. Nang tungah bangmah mawh hong mawhsak lo hi. Ahi hangin ah tu-a kipanin ah na nuntakna a mailamah kikhelna kisam hi. Lai Siangtho sung i et tak ciang zong Topa Jesu hun laitakin ah numei hoih lo khat, numei kizuak khat pen mipi in ah Topa Jesu kiangah hong puak in ah, hih numeinu pen mawhna a bawl laitakah kong mu hi ung, koi bang thu khen ding hiam a cih tak ciangin ah Topa Jesu in ah note sungah mawhna a nei lote in ah amah suang tawh hong deng masa un a cih tak ciangin ah kuamah mawhna nei lo om lo ahih manin ah kuamah deng lo hi. Tua bangin ah a om tak ciangin ah, sawtpi a om tak ciangin ah Topa Jesu in ah a ettoh tak ciangin ah tua numeinu bek na om lai hi. Tua numeinu kiangah koi bang gen hiam cih leh na mawhna teng maisak ing. Tua numeinu pen Topa Jesu in ah a mawhna teng maisak hi. Ahi hangin ah bang vaikhak sese hiam cih leh go and sin no more ci. Nang nuntakna a bei khinsa thu khempeuh ken bangmah nang tungah zong mawh hong mawhsak keng. Ahi hangin ah mailamah mawhna bawl nawn ken cih bek hi. Tua mah bangin ah hih Pasian thuman i neih leh tu-in ah mite tungah itna lak ding, mite tungah ei itna pen lak ding. Ahi hangin ah tua mite tungah zong Pasian thuman thutak a tel theih nadingin nang in ah zong amaute sung mahmah ah amau tawh nungta khawm in ah amaute na pattah to a, amaute Jesu tawh kinai theih nadingin nang in na hanciam tohpih ding kisam hi. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah mi khempeuh it hi. Mite i mawhna maisak hi. Mite nuntakna ah mawhna tawh kipelh theih nading amah in ah hanciam a, a itna lang hi. Ahi hangin ah tua a itna pen bang hiam cih leh, tua a itna in ah a mawhna khempeuh a beisa sung panin ah Topa in ah a mawhnate uh maisak a, it hi. Ahi hangin ah tua ni a kipanin ah mawhna bawl loh nadingin ah Topa Jesu in ah mawhna a maisakte, ama itna a lahte khempeuh tungah tua bangah na lak hi hi. Topa Jesu deih pen bang hiam cih leh itna le thumanna i neih kul. Hih thumanna i tak ciangin ah hih itna bek tawh eite in ah gupna kingah thei lo hi. Topa Jesu in bangzah ta hong it mah taleh, Topa Jesu in ah bangzah ta eite hong it mah taleh, i nuntakna ah tuni a kipanin ah kikhelnopna i neih kei leh Pasian in ah hong itna pen kicing mahmah hi. Tua a beisa na mawhna khempeuh adingin ah kicing lua hi. Ama itna pen kicing hi. Ahi hangin ah Topa Jesu deih in ah bang hiam leh, tua thuman in ah bang hiam cih leh, hih itna Pasian lak khit tak ciangin ah ama thuman in ah bang hiam cih leh, tua ni a kipanin ah Pasian sungah tualbual in ah hih mawhnate ngiat nusia in ah mawhna bawl nawn lo dingin ah Pasian in ah tuni hong deih hi. Tua pen Topa Jesu itna hi. Tua mah bangin ah hih Pasian itna le Pasian thuman pen bel kizawi tawn a, i nuntakna ah a nungta khawm hi cih pen i telto theih ding pia mahmah hi. Itna tawh thuman pulakna cih thulu tawh sinto lai leng, Topa Jesu in ah mi tungah itna a lak tak ciangin ah, Topa Jesu in ah mite tungah a itna a lak tak ciangin ah, hih thuman thutak pha lo in ah mite it lo hi. I cihnopna bang hiam cih leh, aman mite it hi. A mawhna sung pan ah bangzah ta tualbial mah taleh, a nuntakna kum 30, kum 40 bangzah ta mawhna bawl mah taleh, tuni in ah Jesu kiangah hong pai khempeuh pen Topa Jesu in ah a mawhna a bei khempeuh pen maisak hi. Ahi hangin ah Pasian in ah thuman thutak hi i cih mah bangin ah, Pasian in ah tua na kisik ni a kipan nang in ah mi siangtho a hong sang in, dikna puan tawh hong siksak ahih manin ah na mawhna khempeuh pen mawhna lo bangin ah tuni in hong sang in. Ahi hangin ah hih thuman thutak in ah bang hiam cih leh, kei in ah thuman ka hih mah bangin ah tua kipanin mawhna na bawl nawn kei ding hi ci Pasian i deihna ahi hi. Topa Jesu in ah mite it hi. Mite i hoih nading, ama itna tawh mite i nuntakna a hoih ding, mite i nuntakna ah Pasian thu le la tawh a kituak a, a nungta thei dia Pasian in mite itna lak ahi hi. Tua mah bangin ah i theih ding ah bang hiam cih leh, hih itna le thuman thutak pen kilehbulh ngei lo hi, kilangpan ngei lo hi cih pen tuni in ah i theih ding thupi hi. Bang hang hiam cih leh, hih thuman thutak, Pasian thubu, Pasian i Lai Siangtho in ah Pasian i hong itna pen lak hi. Leitungah Pasian bangzah ta hong it hiam cih pen i theihna pen bang hang hiam cih leh, Lai Siangtho sunga Pasian i hong itnate a at manin ah Pasian thu in ah bangzah ta in ah thupi a, Pasian thubu in ah eite a itna hong lah tak ciangin ah eite in ah ama itna kithei pan hi. Tua mah bangin ah hih Johan a lian 14 a neu 6 sungah zong Topa Jesu in ah a gen mah bangin ah, "I am the way," kei in ah lampi ka hi hi, thuman ka hi, nuntakna ka hi ci. Thuman ka hi hi ci sese hi. Hih thuman pen kisam hi. Hih thuman i gen tak ciangin ah bang hiam cih leh, thuman thutak om lo in ah eite kisuakta thei lo hi. Bang hang hiam cih leh, Topa Jesu hong it mah hi. Hong it hangin ah hih thuman thutak om kei leh eite in ah kisuakta thei lo. Bang tawh genteh ding hiam cih leh, bang tawh genteh ding hiam cih leh, mi khat ama i mawhna lopi in ah thu kia khat, mite in ah hih pa in ah tua ci hi ci-in ah thu a kia khat ci mai ni. Aman mi that lo. Ahi hangin ah a khiate in ah hih pan mi that mah hi a cih tak ciangin ah hih pa thu kikiasak hi. A kiat tak ciang amah pen mi that tawh thu kia. Ahi hangin ah aman that lo. Ahi hangin ah hih ama i thah le thah loh pen bang kisam hiam cih leh, hih thu pan a hong suakta theih nading aman ah kua kisam hiam cih leh, thukhen mang khat kisam hi. Hih thukhen mang khat in ah hih pa i mawh le mawh loh pen thu a khen kul hi. Tua a theih theih nadingin ah thukhen mangpa in ah taya yong ah thu kikhen nadingin ah hih pa pen mawh lo hi ci-in ah a gen ding kisam hi. Tua a gen mateng pen hih pa in ah bangzah ta mawh kei mah taleh thong sung om ding hi. Bangzah ta in mawh kei mah taleh thong sungah a om om ding hi. Hih thukhen mangpa in ah hih pa mawh lo hi a cih ni ding pen i ngak kul hi. Tua mah bangin ah tua a cih pen bang hang hiam cih leh, hih thukhen mangpa in ah thuman le thuman lo thei ahih manin ah, amah in ah thu a khen ding hi. Tua mah bangin ah i Topa Pasian in ah thukhen mangpa hi in ah, eite nuntakna hih pa thuman maw, thuman lo maw cih pen ama hong khen ahih mah bangin ah, eite bangzah ta in ah mawh mah taleng, bangzah ta hoih kei mah taleng, Topa in ah tuni in ah nang pen hoih teh, nang pen thuman hi teh hong cih ni in ah tua thong pan a hong lakha ahi hi. Pasian in ah bangzah ta hong it hangin ah hih thuman thutak om kei leh eite hell sung, thong sung pan ah eite hong lakhia thei lo hi. Pasian in ah a thuman thutak tawh thu hong khen a, Pasian i Lai Siangtho bu sungah ama i hong itna, ama hong tatna, tua thuman thutakte i theih tak ciangin ah tua thuman thutak tawh Aman na hong sep tak ciang eite pen dawimangpa khut sung panin ah eite a paikhia thei pan hi hang. Tua mah bangin ah Topa Jesu in ah thuman ahih mah bangin ah leitungah Pasian itna pen mi khempeuh in ah kinei in ah, ahi hangin ah tua itna sang hang i cih tak ciangin ah bang hong pai hiam cih leh tua thuman thutak sang hang i cihna hi. Tua itna pen bel mi khempeuh in a nei hi. Mi thatthatte in zong tua Pasian itna a nei hi. Tua itna i cih pen mi khempeuhte tungah om hi. Khristiante tung bek hi lo hi. Muslimte tung zong tua itna om hi. Buddha biakna a um khempeuhte tung zong Pasian itna om hi. Leitungah zu khamkham lam gei-a om khat tungah zong Pasian itna pen full a, nang a piangthak kisa a, a lamlam khat tungah hong it mah bangin ah tua lam gei-a a tuktuk khat zong nang tawh a itna kibang hi. Ahi hangin ah tuni-in ah bangin ah thu hong khen hiam cih leh hih thuman thutak in ah eite thu hong khen hi. Eite in ah Khristian i hih tak ciangin ah, Topa aw, na laibu sungah nangma cih bangin ah kei nungta nuam ta ing. Topa aw, na Lai Siangtho sungah, nangma thu sungah, nangma in ah thuman thutak na hih mah bangin ah hih na thubu sungah thuman thutak bangin ah kei nungta nuam ing na cih tak ciangin ah nang in ah Satan i kol sung panin ah nang pen a suakta. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah tua ni-in ah thuman thutak tawh na nuntak nop ni-in ah ama itna hong neih khit banah thuman thutak tawh tuni-in ah thu hong khen tak ciangin ah nang zong thuman thutak ah nungta nuam na hih manin ah Pasian in ah nang pen gupkhiatna ngah a, nang pen thuman thutak ah suahtakna ngah hi. Tua hangin ah Topa Jesu in ah hih takah Johan lian 14 neu 6 sungah, kei in ah lampi ka hi a, kei in ah thuman thutak hi a, nuntakna ka ngah hi. Nang in ah nuntakna na ngah theihna pen bang hang hiam cih leh thuman thutak Pasian in ah nei ahih manin ah nang in ah nuntakna ngah thei hi. Pasian i itna bek tawh nang in nuntakna ngah thei lo. Bang hang hiam cih leh Pasian itna pen mi khempeuh in ngah, zu khamkham khat in zong ngah, mi thatthat khat in zong Pasian itna full a nei. Ahi hang thuman thutak, Pasian i thuman thutak tuni-in ah na up tak ciangin ah, Pasian in ah thuman thutak hi cih na up tak ciangin ah, tua itna le thuman thutak a kigawm tak ciang nang in ah gupkhiatna ngah hi teh cih pen hih tak siangtak a hong gen ahi hi. Ahi hangin ah i theih ding khat ah bang hiam cih leh itna pha lo thuman thutak in ah zong bang hisak hiam cih leh sepna tawh gupkhiatna ngah nuamte hong piangsak hi a. Ahi hangin ah itna bek suanga thuman thutak tawh a nungta nuam lote pen bang hi leuleu hiam cih leh nuntakna thugui nei lote hi mah bangin ah tua a guipi ahi Topa Jesu tawh a kizom lote hi ci-in ah hih takah siangtak a gen hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah gupkhiatna i ngah theih nading pen bang kisam hiam cih leh Pasian i itna kisam hi. Tua khit tak ciang Pasian i thuman thutak kisam hi. Lai Siangtho kisam hi. Hih Lai Siangtho i cih pen Pasian i hong itna le Pasian i thuman thutak i theih theihna pen hih Lai Siangtho hi. Hih itna bek tawh eite in ah gupkhiatna kingah thei lo a, hih itna bek tawh eite in ah ama kiang kitung thei lo hi. Bang hang hiam cih leh eite in ah upna tawh i san kul hi. Tua i san pen bang, hih thuman thutak hi cih pen hih Lai Siangtho in ah siangtak a hong gen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah koi bangin ah hih Lai Siangtho thuman le eite i kiniamkhiat nading le mite bangbang piang ta leh bangbang hi ta leh i san theih nading, eite in ah i letkhan theih nading pen hih thuman thutak tawh koi bangin ah zom thei ding a, koi bangah tel thei ding hiam cih leh Peter masa lian 3 a neu 15 sungah na lungsim, na ngaihsutna, na ngaihsutnate khempeuh pen Topa Jesu i lungsim siantho mah bangin ah na lungsim a siantho theih nading, na lungsim koihzia ding pen bang hiam cih leh mite in ah lametna a neih theih nading, lametna nei hi cih na lah theih nading in ah na na sep kul hi. Topa Jesu itna le thuman thutak hangin ah nang in ah lametna nei a, Pasian in ah nang gupkhiatna hong pia hi cih lametna na neih mah bangin ah mite in zong tua lametna a neih theih nadingin ah amaute zong tua lametna na gen kul a, tua banga na genna nang in ah hangsan tak le mite zahtakna tak tawh na gen ding hi ci-in ah hih takah Peter sungah na kigen ahi hi. Tua khit tak ciang Timote nihna lian 4 a neu 2 sungah koi bang ki-at hiam cih leh mi tampi takte in ah tua thuman thutak le Pasian itna a deih ahi zongin ah a deih kei uh zong tua thuman thutak na gen kul hi. Bang hang hiam cih leh tua thuman thutak a kisapna pen bang hiam cih leh mite in amau i sep, amau i bawl, amau nuntak zia a man lote a kipuahphat theih nading hi a, tuate panin ah a kipelh theih nading hi a, tua bangin ah a nuntakna a man nai lote zong a kidop theih nading hi a, tua banga mite i nuntakna kikhel theih nadingin ah tua thuman thutak kisam ahih mah pen nangmah mah in zong lungsauna tak tawh, mite hehpihna tak tawh mite tungah thu na hilh ding hi ci-in ah hih takah Paul in ah Timote sungah na gen ahi hi. Tua mah bangin ah i theih ding khat ah bang hiam cih leh Lai Siangtho thak a atten zong hih itna sungah thuman thutak pha lo ci bangin ah na at ngei lo hi. Hih thuman thutak khengval in ah itna na gen lo hi cih pen hih takah siangtak a hong gen ahi hi. Hih Lai Siangtho thak a atten koi bang na at lai hiam cih leh hih itna le Pasian i thuman thutak, Pasian i hehpihna, Lai Siangtho bu thukhamte hi ta leh Pasian i hong hehpihna, Pasian i hoihnate ngiat pen a kigawm khawm a, tua teng khempeuh pum khat hi. Tua teng khempeuh pen Pasian tawh i kinaih theih nadinga Pasian i nasepna hi ci-in ah hih Lai Siangtho thak a atten eite hong theisak ahi hi. Peter mahmah in zong koi bang thu hong pia hiam cih leh hih banga thuman thutak Pasian thu a thei nuamte tungah lametna nei takin ah thu gen unla, Note sungah a om khinsa hi tua lametna pen mi a thei nuamte tungah na gen unla, tua bangah na gen tak ciangin ah kiniamkhiatna takpi le Pasian zahtakna, Pasian lauhna tawh mite tungah no i ngahsa lametna pen na genkhia ding uh hi ci-in ah hi takah hong gen ahi hi. Thu khat leuleu bang hiam cih leh mite tungah tua bangin ah Pasian hong itna, ei i lametna, i ngahsa thuman le Pasian hong itna i genkhak tak ciangin ah mi tampi tak, mi khempeuhte in ah tua na gen thute, nang i theih thute pen bel amaute in ah sang thei ding cih thu hi lo in ah, note in ah kiniamkhiatna tak le mite zahtakna piakna le Pasian na itna, Pasian na lauhna uh tawh mite tungah na hih theih zahzah un na gen ding uh hi cih pen i tang gen hi. Tua bangah i gen tak ciangin ah mite tungah tungtuan nopna hi ta leh, mite gualzawh mang nopna, mite upna khawng pen neu etna le mite i nuntakna pen bel nang sangin ah niamzaw mahmah, amaute i upna pen haivai cih khawngin ah mite tungah tungtuan nopna ngiat pah lo in ah kiniamkhiatna tak le Pasian lauhna le Pasian tungah zahtakna piakna tak tawh Pasian in zong tua mite pen a sisan tawh a leisa mah hi a, ama it mite mah hi a, ama i tatkhiat mite mah, nang banga a it mite hi ci na theih tak ciangin ah tuate zong itna tak tawh, kiniamkhiatna tak tawh nang i upna, nang i lametnate pen na pulak ding kisam hi ci-in ah hi tang gen hi. Ahi hangin ah thu na gen tak ciangin nang i upna zong na mangsak loh ding kisam hi. Cihnopna bang hiam cih leh mite tawh na kikup tak ciangin ah nang i upna, nang i theihna, Pasian na muanna, Pasian thuman thutak na neihnate mite tungah na gen tak ciangin ah mite i zahpihna le mite i zahkona zong thuak thei ding hi teh. Ahi hangin ah nang i upna, Pasian i itna, Pasian i hoihna, Pasian i thuman thutak na sannate pen mite i simmawh loh dingin ah zong hoih taka na kepcing kul hi ci-in ah hi takah Paul in ah na gen ahi hi. Paul in ah Timote tungah a genna bang na gen hiam cih leh, Pasian thu na gen uh tak ciangin ah hun khempeuh ah gen un. Tua bang na gen uh tak ciangin ah mite zong Pasian i itna le Pasian thuman a theih theih nadingin ah gen unla, mite tai unla, hilh unla. Tua banga mite tai un, hilh un i cih tak ciangin ah pawlkhatte in ah telkhial in ah mite khawng tai mangin ah, zahko mangin ah, mite ko bawl cih khawng, Pasian thu kinial in ah tua dan hi lo zaw in ah amaute i upna pen Pasian i thu dan hi lo hi ci-a Pasian thu tawh thuhilhna hi in ah, tua pen lungsau tak le kiniamkhiatna tak tawh pen mite thuhilh ding hi zaw hi cih pen Timote nihna a lian 4 a neu 2 sungah zong gen ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Paul in ah Titus tawh koi bang na gen lai hiam cih leh, Pasian i hong itna le Pasian i hong hehpihna in ah Jesu sungah a suak kik khempeuhte tung tuate in ah gupkhiatna a ngahte ahi hi ci-in ah Titus a lian 3 a neu 5 sungah zong siangtang gen ahi hi. Paul in ah a cihnopna bang hiam cih leh, Pasian i itna le Pasian i thuman i gen tak ciangin ah eite in ah mite tungah itna tak le deihsakna tak tawh i gen kul hi cih pen hi takah hong gen ahi hi. Topa Jesu kum 3 le lang sung leitungah a om laitakin ah zong ama i nasepna, mission a sepna zong mite tungah Pasian thu le late a gen tak ciangin ah lungsauna le deihsakna, ahih bangbang uh a letkhan, ahih bangbang uh a aman mite welcome ngiat in ah, amaute i ngaihsutna bangbang, amaute hihna bangbang a sangin ah, hih mihing khempeuhte in ah hun nununga a piang ding thu khempeuh thei henla, Topa Jesu in ah bang hangin ah hong si a, Topa Jesu in ah bang hangin ah eite pen hong gumkhia hiam cih thei in ah, tuate hangin ah mi khempeuh a kikhel theih nading, Topa Jesu hong itna hangin ah, Kalvari mual tungah hong sihna hangin ah mi khempeuh in ah a kikhel theih nadingin ah ei Khristiante in ah mite tungah itna le thuman thutak amaute tungah tuate i gensawn theih ding pen kisam mahmah hi ci-in gen ahi hi. Titus a lian 3 a neu 4 le 5 sung bang na gen hiam cih leh, leitungah tua banga Pasian thu le la, Pasian hong itna le Pasian i thuman i pulak tak ciangin ah mi hoih lo tampi tak om ding a, a haksa thu tampi tak om ding hi. Mihing a bang lo, mihing lungsim a pua lo mite om ding a, thuman thutak na gen tak ciangin ah nang hong letkhan lo, na thugente hong um lo, Pasian thuman a um lote om ding a, tua khit tak ciangin ah Pasian thuman na gen tak ciangin ah ahi lo lo in ah hong langpan om ding a, hong bawlsia nuamte om ding a, a lungtom in ah nang hong nial mang, nang hong gensia mang ding zong pawlkhat om ding a, pawlkhatte in ah tua bang na gen hangin ah amaute i lungsim sungah a hoih lo lungsimte hong lut in ah, nang i genna thute hong langpan in ah a hoih lo in ah hong thuk kik nuam zong om kha ding hi. Tua banga thuman thutak na gen tak ciang mi tampi takte in ah a lungsimte uh theng zo lo in ah, a lungsim uh na in ah, a lungsim uh kem cing zo lo in ah, tua thuman thutakte zak uh tak ciangin ah a deih lo zong mi tampi tak om ding hi. Tua bangin ah Pasian thuman thutakte na pulak tak ciangin ah mite in hong lehhek nuam zong om ding hi. Na paina, na ciahna Pasian thuman thutak le ama itna na pulak tak ciangin ah mi tampi takte in ah amau i ukna, amau i ngaihsutnate a thupisak zaw mi tam ding a, tua khit tak ciangin ah mi tampi takte in ah hun nunung tak ciangin ah amusement ci-in ah nopsaknate, video et etnate hi ta leh Pasian thu kin nawn lo in ah, ahi lo thute a kim le pam ah a piang technology te hangin zongin ah, hih video te, hih Lai Siangtho Pasian i thuman thutak le Pasian itna sanga i lunglut zawkna thu tampi tak tu hunah hong piang ahi a, tuate thupi sak zawknate leitungah hong dim dinga, tua hun tak ciangin ah Pasian itna le Pasian i hehpihna, Pasian i thuman thutak pen mite in ah zong nuam lo ding kha. Tua bangin ah Pasian thuman thutakte langpanna hong om ding ahih mah bangin ah Pasian thu i gen tak ciangin ah Pasian i thuman, Pasian i itna le Pasian thuman thutak i pulak tak ciangin mite tungah itna takpi lakin ah tua itna in ah bang hiam i cih tak ciangin ah Pasian thuman thutak neihna hi hi. Itna bek mite tungah lakin ah mi a kisia zong phamawh kei, a ut bangbang a gamta lel hen, ken it lel ing ci-in ah thuman thutak na gen kei leh tua pen itna man hi lo hi. Na tate pen it na hih leh thuman thutak na lah kul hi. Thuman thutak na gen kul hi. Mi khat it na hih leh a kisia dinga a pai ding khat pen hih pen hoih lo hi ci na gen kul hi. Itna tak tawh nangmah mah in ah amaute nuntakna ah kihel in ah amau i hoih lohna, amau i khialhnate pen itna le thumanna tawh amaute na panpih kul hi. Johan lian 3 neu 16 sungah Pasian in ah leitung mite hong it mahmah hi. Pasian in ah hong it mahmah hi. Hong it manin ah a tapa khat a neih sunsun pen leitungah hong paisak in ah eite mawhna pana hong honkhia ahi hi. Ahi hangin ah tua itna pen ei khempeuhte tungah hong lak hi. Tua itna ama hong sihna pen leitung mi khempeuhte in ah a kingah ahi hi. Muslimte hi taleh, Buddhate hi taleh, biakna tuamtuam khempeuh in ah tua Pasian itna pen kingah hi. Pasian itna i gen tak ciangin ah nang tuni Christian sungah pastor na hi zong, Christian sungah hih Pasian in tapa tanute na hi hangin ah Pasian hong itna, nang hong itna le lamgei-a zu khamkham khat, lamgei-a Pasian a sam siasia khat le Muslimte zong in ah biakna dangte a itna pen kibang sitset hi. A kibang sitset hi. Christian na hih manin ah Pasian hong it zaw cih bang hi lo hi. Ahi hangin ah a kilamdangna pen bang hiam cih leh tua thuman thutak in ah eite hong kilamdangsak hi. Thuman thutak, Pasian i thuman thutak, Lai Siangtho, Pasian i kammal nang tungah hong tun tak ciangin nang in ah Pasian hong itna, Pasian in ah bang hanga hong it a, kei ama nungzui hi ka hiam cih na theih tak ciangin ah tua thuman thutak in ah Satan lama na om laitak Pasian in hong it hangin ah Satan i khutnuai-a na omna panin ah tua thuman thutak in ah Jesu kiangah hong puak a, tua thuman takin ah nang pen set free ci-in ah nang pen hong suaktasak hi. Tua mah bangin ah hih thuman thutak om kei leh tua itna bek tawh pen eite Pasian tawh kimu thei lo hi. Bang hiam cih leh i gensa Johan sungah i theihsa mah bang Pasian in ah lampi hi a, thuman thutak hi a, nuntakna hi a cih mah bangin ah tuni in ah tua thuman thutak i neih kei leh tua Pasian itna bek tawh eite in ah Pasian tawh kizom thei lo ding hi hang. Ahi hangin ah tuni in ah thuman thutak ci-in ah thu bek tawh a nungtate zong pen bel amau i sepna tawh a nungta nuamte, a sepna uh tawh gupkhiatna ngah nuamte hi a, tua itna bek tawh a cite zong pen a nuntakna uh ah thugui thutang nei lote hi in ah a nih a pen a kibang hi. Tua mah bangin ah Lai Siangtho sungah gen mah bangin Pasian in ah itna hi, amah in ah lampi hi, amah in ah thuman thutak hi, amah in nuntakna cih tuate pen bel a kibang hi in ah tua khempeuh pumkhat ahih tak ciangin ah eite in ah Pasian tawh kinai thei hi hi. I cihnopna bang hiam cih leh itna le thuman thutak pen kikhen thei lo hi. Bang hiam cih leh Johan a lian 1 a neu 1 sungah gen mah bangin ah Pasian in ah thu hi a, thu in ah Pasian hi cih mah bangin tua thuman thutak Pasian itna hi zel hi. Itna i cih zong Pasian mah hi zel hi. Pasian i cih zong thu hi zel hi. Tua mah bangin tua teng pen bel kilakhia thei lo, kikhenkham thei lo in ah tua khempeuh pumkhat a na neih tak ciangin ah nang pen Pasian tawh kinai ding hi teh. Tuni in ah Pasian i itna le Pasian thuman thutak, Pasian pen lampi, Pasian in ah nuntakna, Pasian in ah eite adingin ah gumkhiapa ahih mah bangin ah tuni in ah tua thuman thutak tawh nungta in ah Pasian itna i ngahsa mah bangin ah ei nuntakna tuni in ah Pasian mite, Pasian tate i hih mah bangin ah tua i neihsa lungdamna thu, tua i neihsa lametna thute pen mite tungah i puakkhiat ding, mite tungah i hopsot theih ding pen tuni in ah Pasian in ah nang sam ahi hi. Tua bangah hong sapna pen bel eite in ah tuni in ah i letkhan kul hi. Tua bangin ah Pasian in ah eite mite tungah na semkhia kik ding, mite tungah tua lametnate mite tungah i gensot kik ding, eite hong deih ahih mah bangin ah tuni in ah i nasep dan ding hi takah bang gen hiam cih leh Pasian in ah mite tungah lametna nei ngiat. Bang a ci ni, bang a ci ni, hoih kei mah ta leh Pasian itna tawh na sem in ah mite sangin ama i itna, ama i thuman thutak a muh theih nading mi khempeuh pen aman huai a, mi khempeuh gupna ngah theih nading Pasian in ah eite hong sam ahi hi. Tua mah bangin ah tuni in ah Topa Jesu i lungsim i neih kul hi. Topa Jesu i lungsim puakzia pen bang hiam cih leh mi khempeuh in ah kisia lo a nuntak tawntungna ngah theih nading hi ahi hi. Tuni in ah a kisam pen ah bang hiam cih leh tua Pasian i itna le Pasian thuman thutak a neite in ah Topa Jesu lungsim danin i neih theih kul hi. Tuni in ah na nuntakna ah mi hong langpante, mi hong bawlsiate na it ding kisam hi. Mi hong that nuamte zong na it ding kisam hi. Mi hong gen siasiate zong na it ding kisam hi. Bang hang hiam cih leh Nang in tua Pasian i itna le Pasian thuman na neih taktak le Jesu in ah eite sungah hong koih, tua lungsim i koih ding pen bang hiam cih leh Pasian i itna le Pasian i hehpihna, Pasian i thuman taktak i neih leh eite tuate i it theih ding kisam hi. Eite in ah tua hong bawl siasia mite, hong gen siasia mite, eite hoih lohna hong gengente, eite i tuk theih nading, eite i kisian mang theih nading hong bawlte pen eite in ah Jesu in ah tua mi khempeuh a it mah bangin i it khol hi. Bang hang hiam cih leh tua thuman thutak le itna nei khin na hih manin ah nang mite tungah itna nei thei hi teh. Tuni in ah na nuntakna tua banga Pasian itna le Pasian i hehpihna, Pasian i mawhmaisakna na neih kei leh nang mi zong mawhmaisak zo lo ding hi teh, mi zong it zo lo ding hi teh, mi zong thu khenkhen lai ding hi teh. Bang hang hiam cih leh nang in ah Pasian i itna le Pasian i thuman thutak le Pasian i mawhmaisakna nei nai lo na hih manin ah mite tungah tua bawl zo nai lo hi mawk hi teh. Tuni in ah mite na it zawhna pen bang hang hiam cih leh Pasian i itna nang tungah om khin, Pasian i thuman thutak om khin ahih mah bangin ah tuni in ah na nuntakna Pasian thuman thutak puak in ah mi khempeuhte in ah kisia lo a nuntak tawntungna a ngah theih nadingin ah mite lungsim na zawh theih nading, mite in ah Pasian sungah hong ki-ap theih nadingin ah Pasian nang zang nuam ahih mah bangin ah Topa Jesu nasep mah bangin ah Topa Jesu lungsim puak bangin ah pua thei a, mite khempeuh it thei a, mite mawhna maisak thei a, mite tawh a kikhawl thei, mawhna sungah om lai khempeuhte Jesu kiangah puak thei Pasian tanu tapate hih theih nadingin Topa in ah i vekpi tungah thupha hong pia ta hen.